Peli gyda Cyw Iâr a Phorc. Dyna pham mae'r menig hyfryd glas yma gyda fi arno. A beth dwi wedi dechrau wneud yn barod yw just tynnu'r crôn. Fi wedi prynu Cig Cyw i ni'n hoffi fel teulu. So mae bach o space yn rhain. Llen fod yn Cumberland neu'n Lancashire, ty beth i chi yn hoffi. A hefyd, fi wedi dod i bach o Cyw Iâr wedi prynu yr minced chicken breast, mewn fyna. A beth dwi'n mynd i wneud yn syth nawr yw gyda'r menig, chi'n gallu gweld pam mae'r menig gyda fi mlaen, yw just cyfuno y cyfan fel yna. Wedyn mewn at hwnna, fi'n mynd i dynnu un maneg i ffwrdd os gallai, yn gloi iawn, dyna ni. Fi'n mynd i ddod i bach o arlleg mewn, so mynd fi past garlleg. A hefyd, mae gyda fi yr Moroccan seasoning spice fan hyn, so fi'n mynd i ddod i tamed o hwnna. Fi'n ceisio dim cyffwrdd a dim byd gyda llaw sydd wedi cyffwrdd ar Cyw Iâr a'r cig wrth gwrs. A gallen ni fod defnyddio harissa neu rasel henw, chi'n gallu cael y pas gwahanol yma. A mae rhain yn gret ar gyfer jyst rhoi blas ychwanegol mewn i'r cig. Ac felly ni'n mynd i droi rhain o gwmpas to, er mwyn cael y blaseiddiau yna i gymysgu'n llwyr fel yna. A wedyn ni beth ni'n mynd i wneud yw wneud peli bach. Felly ni'n mynd i wneud peli bach, dim rhy fach, maint, wel, tymed bach yn fwy na pelen ping-pong, ond dim cweit seis pelen tennis. Ni moyn yn weddol swmpus fel yna. A ni'n mynd i ddod i 3 ar bob skewer. Felly, gyda fi sgyweri fan hyn, a mae gyda fi darnau papur. Llwch chi ddim ddefnyddio tomatos neu papur, ty beth i chi'n ffansio. A ni jyst yn mynd i ddodi rhain arno yn ofalus fel hyn. Ceisio cadw'r cig yn un darn fel yna, yn daclus. Gewn ni bach to fan hyn, os rhoi symudiad bach draw fel yna, gewn ni'r un ola arno. A wedyn mae hwnna yn just yn mynd mewn i'r tin, un i bob person, cymwni nhw lan tymed bach fel yna. A dyna ni yr sgyweri wedi wneud. Llwch chi ychwanegu cymaint o flaseiddiau gwahanol a chi moyn, a bach o chili os ych chi'n hoffi popeth yn go dwym. Mae hwnna'n mynd i'r ffwrn am ryw 1/4 awr i 20 munud, 180. Ac felly ddod â hwnna mas o'r ffordd, fel bod ni'n gallu symud mlaen at y salsa. A beth sydd gyda fi fan hyn gyda llaw yw ffriban twym, a ni'n mynd i weini nhw yn y pen draw ar ben o wraps yma. Maen nhw'n gret fel maen nhw, ond maen nhw cymaint yn fwy ffein os ych chi yn just yn twymo nhw ar ben pan. Os ddim eisiau olew, just dod nhw mewn fel yna a gellw nhw am gwbl o funudau tan bod nhw just yn mynd tymed bach yn eiraidd. Ac felly, fan hyn i symud mlaen, mae gyda fi yr salsa. Nawr, beth dwi wedi wneud fan hyn yw torri tomatos mwyaf meddal maen nhw gorau gyd. Ac felly mewn ffordd, mae'n ffordd da o ddefnyddio tomatos sydd wedi mynd falle dros i gorau. A fi sy'n dorri rhain lan, dyw hwn ddim mor feddal a fydden ni'n hoffi, ond cadw'r sydd, cadw'r hadau bach, neu cadw'r popeth mewn, a torri popeth mor fach a gallwch chi. Wedyn, a hefyd gyda llaw, jyst i ddangos rhain i chi, tomatos, oren, a mewn salsa hyfryd, os ych chi'n cyfuno gwahanol lliwiau i dorri nhw mor fach, a gallwn ni fel yna a ychwanegu nhw i'r salsa. Papur, mae gyda fi bach o papur coch mewn fyna, ac felly papur melyn yn ei roi fwy o liw. So dodwn ni tamed bach o'r papur. Na i ddim cymryd gormod o amser i wneud hyn. A dod i'r cyfan wedyn yn y pen draw, mewn yn y bowlen, a'i adael am falle lan i tua awr i fod yn onest, fel bod e'n dod i tymheredd yr ystafell, a wedyn mae'r blaseiddiau yna yn cymysgu yn hyfryd. Mae gyda fi shibwns fan hyn wedi torri'n barod, felly mewn a rheina, a wedyn troiad bach hwnna. Nawr te, fan hyn, chilis yw'r rhain. Mae gyda fi papur hir diddorol fan hyn, sy'n disgwyl fel chilis, ond chilis yw rhain, felly mae lan i chi faint o chilis chi'n dod i mewn. I fi cael lico'n fwyd yn flasus ac yn dwym ac yn speislyd. Mae'r winwns gwahanol yma fan hyn, winwns coch yn edrych yn hyfryd yno fe, a hefyd yn mynd i ddod i bach o cres. Felly ystorau top rhain i ffwrdd fel yna i orffen ar y diwedd. Rhwng ni troiad bach i'r wrap fyna, a wedyn i weini, just dressing bach cloi hefyd ten. Mewn bowlen, ni mo'n llond llwy fwrdd o falle vinegar seidr neu yr white wine vinegar. Ty beth sydd gyda chi, neu sydd lemon hyd yn oed. A wedyn, yr un faint o olew. Dyna ni, y cyfan yn mynd mewn. Llwch chi ychwanegu bach o halen a ffybyr. Dyna'r pybyr yn mynd mewn. Nag halen oedd hwnna, a pybyr gwyn fan hyn. Just i orffen off. Mwstard os chi moyn, dodwch ty beth chi'n licio mewn, a troiad bach i hwnna, a wedyn i ddod i fe dros y salsa, ac i weini, gewn ni just yr wrap, ddod ni bach o berw'r dŵr fan hyn, a wedyn
digon o'r salsa o llwy môl gyda fi funud yn ôl. Defnyddio ni hwn, yr salsa ar ei ben, ac i orffen off, dyma ni yr selsig. Dyna ni hyfryd ar ddiwrnod twym fel hyn.